tuera les esprits, traître! Fidèle conseiller, je t'en prie, ramène-moi à Jorvik. Que mon cœur expire chez moi. Je n'ai plus aucune faveur à t'offrir, Ixij. Tu marcheras bientôt derrière ton dieu. Mais je ne vois aucune lumière. Je ne sens aucune chaleur. Seulement, ténèbres glacées, une grotte. La porte de glace de l'enfer t'accueille. Qu'est-ce qui m'attend là-bas, Eivor? Dis-le-moi. Une fin de traître pour un fou déloyal. Il était le héros des histoires qu'il se racontait. Un Saxon qui aimait son pays. Tu ne peux pas le lui reprocher. Tu n'as pas entièrement tort. Il n'y aura plus de roi Saxon, Eivor. J'ai assez joué les marionnettistes. Le sort de ce comté reposera sur mes seules épaules. Tu porteras donc la couronne, et le fardeau de plus qu'elle représente. Oui. Mais je ne régnerai pas seul. Mes amis et mes alliés, ils m'aideront à tenir debout. Allons discuter de notre alliance à Jorvik. Laissons ce roi à son domaine hivernal. Métal toxique. Et est-ce le plomb qui a rendu fou les Romains? Un métal peut-il faire ça à un homme? Oh, Dieu du ciel, oui! Les Romains ne le savaient que trop bien. Et ma pauvre mère! Elle s'est servie si longtemps de coupes telles que celle-ci, qu'elle... Toi, toutes ces années, tu m'as nourri de poison et m'a fait perdre l'esprit! Mon vieil ami, allons, ta maladie obscurcit ton jugement. Cette maladie n'a rien d'un accident. Tu avais ma confiance. Range ton arme, Faravid. Eivor, fais-lui entendre raison. Il est vieux, malade, et son esprit est... Silence! Tu veux ma mort, chien enragé? J'ai été idiot de ne pas le voir. La trahison ne saurait rester impunie. Après tout ce que nous avons accompli ensemble, après toutes nos victoires... Si un membre de mon clan était coupable d'une telle traîtrise, je lui arracherais la chair des os. Tu n'es plus le guerrier que tu as été. C'est la fin de notre route. Debout, maudit traître! Lève-toi et bats-toi! Mon vieil ami, tu te rappelles l'époque de nos courses à cheval à travers la contrée? Tu étais rapide, tu gagnais toujours. Parce que je te laissais gagner, mon Jarl. Je vais te laisser triompher une dernière fois. Nous nous reverrons. Dans la halle des morts. Nous
Halfdan, il faut que je parte. Je pars pour la Mercy. Je rentre chez moi. Alors emporte ceci. Un gage d'amitié. Un lien entre nos clans et un symbole des souffrances qu'il a fallu endurer pour parvenir à la paix. J'espère que nous avons bien fait. Je suis entré en Ørvikskjær pour rencontrer Halfdan le Jarl, et j'en suis reparti avec pour allié Halfdan le Roi. Nous tenons enfin un serment. Bien. Très bien.